Akhesa kwa mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti channel letin'wana. La ku hindzisa mhaka yin'wanyana leyiwani xivutiso xi nga ta. Wun'wani i fike a ni vutisa xivutiso a ku xana loko munhu a ri masikwini or a ri minkarhini or roboto yi pfarile wa ya a ku phahleni na kumbe loko ku ri na ntirho wo phahla kwala mutini a ni ma swi tiva ku loko ku ri na ntirho wo phahla xikombiso swo fana na sweswiwani van'wani hi organize ku hi ta phahla hi December ende loko ku phahliwa ku ta vanhu hinkwavo va ku laveka vatukulu na vana hinkwavo va muti walowo ivi mi kuma ku fika nkarhi se luya hi siku leri ra phahlo roboto yi va yi pfarile xana wa attenda mphahlo na kumbe i tshama kaya na loko ku ri i suka ka tiko rin'wana or ka muti wun'wana i ya lexikulu le ku phahleriwaka kona kumbe i ti pfalela andlwini kwala mutini loko ku ri ku phahleriwa kona kumbe wa famba a vhaka ya kun'wana. Leswiya vanhu va ka hina a hi xidyoho mi ni twa mi ni twisisa kahle a hi xidyoho i ta vikela vohahani loko ku ri na hahani loko ku ri ni yena a rhangelaka mphahlo luwa kumbe kokwana i ta vikela yena a xihundleni a ku hayi roboto yi pfarile loko a ku roboto yi pfarile va ta ku okay swi kahle sorry ku swi vula leswi ne ku mi ta ni cinca va ta ku hayi tanihileswi ku nga ntumbuluko a swi dojeki loko hi sungula ku phahla wena i nga tshuneli laha ku phahleriwa kona teka xitulu ya tshamela le kulenyana le kumbe i ti jikajikisa laha mapotweni loko van'wani va ri ku swekeni a ni hi ta va vikela hi ku hayi na vatukulu va n'wina va kona hinkwavo lawani ma twisisa se mi kuma ku van'wanyani va ya va va pfumelela ku fika i ya tshama laya ku phahliwa mara mi kuma ku yin'wanyani mikwembu a yi pfumeli mhaka ku i nyamini kumbe hayi roboto yi pfarile leswiya i xidyoho ka van'wanyani a hi xidyoho ma twisisa leswiya a swi hambanangi na ku yini na ku va mi kuma ku humelele swilo swo karhi ivi swi fika swi ku juma ku i fane i ya endhawini yo karhi i kuma ku xikombiso swo fana na loko ya en'angeni tin'wanyana tin'anga loko i fika i va hlavelela ku phela swona so va ta ku nyika mirhi yo karhi ya xintu i hlamba hi yona danke.